program in ej bōktok ñan kōj pedped in mour. Ta in pedped in mour? Ñan kōmeḷeḷeik im tipdiki, ilo pedped in mour an bwij, armej kab jowi, ewōr ḷalem men ko rej aikuj bwe ren pād im rejāmin jako iien otemjej. Jen lale ṃōk ta kein. Nōṃba 1, kōj armej. 2, jined. 3, ukeṇ ad. 4, wa eṇ waad. Im 5, dekein in eṇ. Men kein ḷalem rejāmin jako. Eḷaññe enaaj jako juon iaer, ejāmin ejaak juon pedped in mour eo jej watōke mour an juon armej ak bwij. Jen kajjioñ ṃōk etale ewi aorōk ier kiiō. Ñe eba jined, men eo eḷaptata. Eḷaññe ejjab jined, eban kōj. Ak eḷaññe ejjeḷọk jined wōj ilo laḷ in, ejāmin kar lōñ armej. Eñin ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad bwe jined ej jeban men otemjej. Āinwōt iar kwaḷọk ke ij ba, kōj, jined, ukeṇ ad, wa eṇ waad, kab dekein in eṇ. Men kein ḷalem rej ejaake juon pedped in mour. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk ṃōk bwe jen kajjioñ tipdiki ewi jekjekin men kein ḷalem. Watōk ñan ad kalōk juon eṃ, jej aikuji juon pedped eo epen bwe en jutak eṃ ioon. Āinwōt ad wōj ekkal rainin jej lo bwe men eo ṃoktata jej kōṃṃane, foundation eo an ṃweo, bwe ṃweo en maroñ jutak ioon. Men ṇe ej pedped men ṇe. Im ekkar ñan an rūtto ro kar loe im jeḷā kake, men eo ej ejaake juon eṃ bwe en maroñ jutak ej pedped in. Ta kein rekar ejaake pedped in? Jen ṃōk etale. Ñe ba juon pedped, juon eṃ ej jutak ioon, ta kein rekar booj pedped in bwe en maroñ tōprak? Ilo ṃool, eḷaññe jej kalimjek pedped ko jej kōṃṃani rainin, rej ejaak im iiō jān men kein: ḷā, bok, dekā, dān, kab iawawa eo. Iawawa eo men ṇe ej āinwōt jimeeṇ im jej kōmatte dekā, dekā ko ilo jet im ej waḷọk, ej kein kañōñ men kein ḷalem. Eñṇe ejaak juon pedped eo epen im ekkal juon eṃ ioon. Ejjeḷọk oktak jān jeḷā an rūtto ro ad ke rekar ejaake mour in aer ioon men kein ḷalem: kōj, jined, wa eṇ waad, ukeṇ ad, kab dekein in eṇ. Men kein rej kajjo maroñ. Ñe baj kōj armej jej ejaake im booje juon laḷ. Ejjeḷọk laḷ eo ej waḷọk etan im ejaak ñe ejjeḷọk armej ieḷọk wōt ñan jidik. Men eo ṃoktata in. Tokjād eḷap bwe jej kwaḷọk juon laḷ. Kiiō, jined ej armej eo ej kemour kōj bwe jen kajutak juon laḷ ej kōrā ro jined. Eñṇe unin an kanooj aorōk jined ilo ṃantin Ṃajeḷ im raar door ṇa ilo jined ilo kōbo, kōnke ej men eo ej ejaake pedped kein an kajjojo bwij, nukwi im jowi kab armej. Kiiō jej itok ñan ukeṇ ad, ta aorōkin? Ukeṇ ad ej juon men in jeraaṃṃan eo ej kōjparok mour bwe jen kajoor im pen im mour ilo iien ko raetok, ej itok jān jerbal in ukeṇ ej kōṃṃane. Jen lale ṃōk wa eṇ waad, ta aorōkin? Wa eṇ ej men eo ej kaḷapḷọk peḷaakid, peḷaakin aelōñ eo ad, ṃōko iṃōd, jowi ko im bwij ko ad, ke jej jerakrōk im bōktok jeraaṃṃan jān peḷaakin Ṃajeḷ in ak laḷ ko jet. Ta aorōkin dekein in eṇ? Dekein in eṇ ej āinwōt men ko ṃweied ak jeraaṃṃan ko ad, me men ṇe rej watōk rainin me rej ba economy, ekwe pedped ioon dekein in eṇ. Men kein eṃōj aō kōllaajraki ḷalem, rej ejaake juon bwij, nukun ak jowi. Innām ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad, men kein rej men ko reḷḷap im aunwōḷā ko an juon mour im pedped, rej men kein ḷalem. Ikōṇaan kakeememej kōj wōj im eḷaptata ñan ro redikḷọk ilo aer aluje program in an Alele ioon Mejatoto kab roñjake jabōn kōnnaan in bwe koṃwin kōjparok im kanooj lale ami mour ioon men kein ḷalem. Eḷaññe kōrā eo jined ej lukkuun wōr tokjān, jen kanooj kōjparoke im kautiej e. Eḷaññe ok ko ad im wa ko ad kab dekeinin ko rej aorōk jen kōjparoki bwe aolep men kein ewōr tokjāer. Ekwe, enaaj bōlen ṃōj ad tōpar jeṃḷọkin bwebwenato in jekar roñjake ioon mejatoto in. Im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt jān ijin im itok ñan ad aluje juon pet.